Judy, ah, ó jẹ́ kójú tì ẹ́. Person wey you get belle for, im papa do 1 hour interview. He no mention your name. Ó jẹ́ kójú tì ẹ́, Judy. Ah, àwítán. Alóhùn ìjẹ́lẹ̀, ìjẹ́lẹ̀ òdógbù, ìjẹ́lẹ̀ òdógbù kọ̀, ìjẹ́lẹ̀ ewédú ni, ìjẹ́lẹ̀ òdógbù kọ̀, ìjẹ́lẹ̀ tàbíàbíà ni. Ah, but Sapit, praise me. He says he's a good wife. She's intelligent. God will bless you, Sapit. My people, the karma for Judy Austin na Uche Madiagun. Uche Madiagun give am to am woto woto. E no let am rest o. E no even give am sleeping side. Uche Madiagun say e ready for Judy Austin. E say no be all those ones wey Judy Austin go just dey come for the social media side, begin dey make big big noise, boom boom boom. I go deal with you, I go deal with her. E say no be that one. E say just imagine, my people, na this thing na fact o. For one good hour, man just dey talk, dey talk. E no even yarn you say, oh, Juju, my wife. Okay, oh, Juju, my daughter-in-law. Nothing like that. My amazing people, I greet all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, one love, my people. Judy Austin, ah, in fact, me you see the shame now. About you no see who advise you. Me, I dey advise you. See shame. All this kind of thing wey you dey do so, enter house now. Enter house, because all this thing na shame o. If you no dey shame, your children go dey shame. Later on for future, they go dey shame. They go dey see all this your video. They go just sit down, begin dey cry. Say, ha, na my mama come dey show us this thing. In fact, na my mama come dey disgrace herself for the social media side. E no go tell good of you. I dey advise you make you find way enter. Hey, my people, I come dey wonder. I come even dey imagine say the Edochie family, wetin dey happen? Everybody just dey kpem. Everybody just keep, they just dey look am say this woman dey make noise there. If you don make noise finish, we go hear. Na im Pete Edochie come out say this noise is becoming terrible. It's becoming, e ear don too loud. Na the man say no, he go show. He go tell them say enter house and stop disturbing people. Really, Judy Austin is disturbing people. In fact, e come even dey disturb the social media side. How can you just come out, begin dey mend people, begin come dey tell people say, you are not the one to tell us to do this, you are not the one to tell him to do that, you are not the one to do this, do this for social media? Who you dey tell sef? Sometimes I go just wonder, dey sit down, dey ask myself, who was she even talking to? Who are you talking to? Are you talking to your fans? Are you talking to Yul Edochie fans? In fact, are you talking to the friends? In fact, are you even talking to the brothers? Who were you? What is your? You didn't even specify it. You didn't even say, oh, I'm talking to these, the people I'm talking to. You just come. You will not be the one to tell her to do this, to tell her to do that. In fact, a lot of people were just saying, what is this one saying? This woman sef, e go school. Well, Mr. Obasi don let us know say Judy Austin, he tried to put her for school. He spend him money. He say Judy Austin no pass exam. Maybe na him make am. I felt maybe na him make am. You know say some people no go school wella. And this school no be by say person go school. Some people dey use am. They say they use am take get work. They use am take get a lot of things. Yes, you get the opportunity. While some persons, they go use am take get sense. School go make them get sense. They go get common sense. They go get brain. They go get everything. But Judy Austin, oh, I no go understand which one he get o. Because person wey get sense, person wey get brain, person wey get everything, no come out begin dey make noise. Pete Edochie was really ashamed. He come dey shame, say, wow. Na this one, e pikin come finally go carry noise maker. Hey, na him make the man come out say, I can't bear this again o. I can't take this again from these people. E come be say na social media. Na even the man you called your father, in fact, your father-in-law no even know you. Na social media, the man come hear say they get person like you for roadside. And na you supposed to even get shame, enter house, sit down. In fact, dey hide your face. Yes, hide your face. You say no, wahala not too much. This are not too much. You say no, you no go hide your face. You see, na now you want to tell people say you dey, na you dey reign, na you be the wife sef. In fact, make the wife go sit down. How everybody come dey say, hey, hey, wetin dey happen? Juju, wetin dey happen? Woman wey you dey talk to no mind you. Some people no get conscience. If na you, if na your pikin even kpai sef, how will you feel? You go sit down, think, analyze am. How you go feel? Will you be okay to, or person come come up, come begin dey interfere or dey refer to you, dey dance, dey showcase, dey give you, are you the one to tell us how to mourn? If you give it to me, I give it to you. If you give it to her, I give it to he. Na you. How you come feel? You dey happy? You even send your friend make e still dey do im own side of the own matter. Some person sef dey get heart o. Their heart sef, I no know whether liver even join the heart wey dem get, because if liver join, na terrible something. You see the way Uche Madiagu, na make I call am say na im be karma. He don dey stand for the truth ever since. In fact, the only male brother wey e dey come out speak the truth. E don talk am, because na big shame be this o. Oh, your father-in-law, na big shame o. Come talk, come make sure your name. E no even make sure your name o. At least maybe for like seconds, make e still tell people how you be, how you see say, okay, how you don take even influence the family. For where this man no take him, he no take am. It was the only thing say May is good. He say e dey pain am say e dey lose this woman o. He say e dey pain am say this woman dey comot for the family o. He say this woman has really been an impact to the home. This woman is a source of Yul Edochie income. Na this woman money na una take dey dey that time una dey do una secret lover lover. Una see matter, my people. When two of una, Yul Edochie go carry money wey this woman don even work for, e go use am buy akara, buy for your mama, e go buy for you. At the end of the day, you still come up get shame. You no get shame o, no, you no get shame. You come the social media side, begin to see the indirectly dey talk to this woman that have even make you, that have even helped you. Yes, this woman have helped you in one way or the other. This woman have helped you, have even helped your what do you call it, industry or movie industry, because the money wey Yul dey give you dem na May Edochie money. Ah, e good make people dey get shame. E good make people dey respect their self. E no even dey respect the old age. How much more the new one wey don pass? My correct correct people, my kings and queen, they say something dey happen. The way Pete Edochie take give am to am, e shock am o. She never see this coming. She never believe her eye say, ah, this kind thing go happen. E shockalize her bum bum. E make her bum bum do kio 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 when e hear am say, eh, Judy Austin, nothing for you o. Before they go come up, they go dey feel say as if say May get one kind thing, one kind big thing wey she do Yul Edochie. Everybody come dey think say, ah ah, wetin this woman do this man so? When Yul be say at least no even give this woman just little bit of respect. At least make just respect the own pikin wey e kpai. A lot of people abi say May do something. People wey e no understand this so mara, they come think say May get wetin May do. May no wan talk am. May do nothing. My people, May do nothing. Na Yul Edochie, na him be the person wey wrong this woman. In fact, he need to lie down, sleep. He and Judy Austin, they go just dey lie down, dey sleep. In fact, if e take them months, months, years to begin to dey apologize for May, let them go.